Hi guys, welcome back to my YouTube channel once again. Ngasi ki video se ina ha ki bigi matung inna leisabi mapung phara ba singna luhongba chatpa matam da gi ba adugumba ba makeup tutorial amani aduga aina ngasi tok jagadurba se almost makeup artist amana matau karang na ki habadu ki same thing oidoni sidi koi ki personal oba makeup isana tok jabagi dudi natre aduga aina ngasi taijariba amadi Dr. makeup style is not glowy makeup look ne ko glowy or dewy ko gi mai de glow ka khat ba ko gi lek cloud makeup style to ne ko adun ahan bada aina Nivea gi soft moisturizer do take riba matung da primer ni take same Mars ki illuminating primer ko gi dewy makeup to gi hai tar ka di illuminating primer se take bi pa mathau tai adu ka khona primer se take riba matung da Swiss Beauty gi sigi concealer se ko Sidagi kuna orange masugi color character sina aina magi koi gi mai da leba dark spots sing adagi blemishes adagi kitang discoloration mayam assess mai taw dana aina magi color si amna pigmentation or bigi aina ku bakta khakra nap thoga concealer brush amagi mating na smaina khoina sumaina phazana blend out thoka koina thamkhra matung da ahan ba ina taw jariba Swiss Beauty gi eyebrow gel ama seasonaraka spoolie megi mating na khoi ki pishum se phazana fix taw bi khrani fix taw bi khra matung da koina any random eyebrow pencil ama seasonaraka koina pishum gi samrak ta leiba gap sing adagi ki machu manan da ba duka step kitang shamtok shamjin tawning ma mayam se koina phazana fill taw bi rani duka koina si taw riba gi matang sida koina pishum se amna phazana yekpa gi mathau ta de koina sem meaning ba ama di semni ba shape to tangka hapeta halaga sigi mathang da akhona tawjagadriba sina akhona phazana smaina khoni mapung phana menjan ba na traga sem to palor ba matung da masanan banan da bagi tarkar ta te ba ko sigi matang sida duga ina zi masana na bagi da makta kari taw kadagi habi matam da music taw ba smaina flat brush ama pai bi raga akhona any concealer natraga khoina foundation matte foundation natraga concealer matte concealer smaina season raga khoi ki pishum se masana na cutting tawba natraga cleansing tawba khoina pishum ji gi shape se sida same do ripani bako khoina smai tawdana flat brush magi mating na mathak amati khoi gi mikha amati khoi gi mithak pishum ga taina ripase ani se chamana na khoina smaina pishum gi shape ase phajana leina na bana kan ani maki yet oi ani maki pishum se chamana na khoina aina semi ba asi aina oddi ba si gi maong samana na ko aina tawi ba se simaina ko ki pishum se simaina si ki batang si masana na ba ko ki mayek seng unu na ba ko ki se phazana ba si ki batang si sem ga dori bani ba ko adu ka pishum sem ba gi matang adu ka makeup ki matang mayam na simaina adum hang ku matang da online class mayam loima khaire online class ki matang da kaino takbir o magi information pipir o copy o habe do ai online class se March ki first week hai tare March ki first week loikraga second week Monday se therefore Monday se ki class hojaraga ni therefore ki aduna yawbi ninga mayam aina hojik pijari ba phone number se da call to bir on traga WhatsApp da message ta bir aganda akupa maron sing hampirak pa ya kani tok class asina ahamba da 5 days akoigi basic to professional level hai tarene basic akoigi isagi personal gi oiba makeup oidoine bako isana khejaba da dubu professional level da matau karam na ki kadagi haibadugi matang da akoina neina kadari bani first akoina skin care after care before care makeup taw dringa mamang da kamaina skin care tawni makeup lor matung da kamaina skin care tawni haiba sikin batang da amna kupna neina gani aduga akoigi flawless base matau karam na thakani foundation aduga akoigi mai da base matau karam na flawless oina masana na glow ka ba makeup masana na kamaina thakani habegi matang da duga product knowledge product sing ase karam karam sijina gani kamaina taw gani karam makhalna sana gani skin tone na dagi skin problem yam se gum mayam se naina gani duga maru na pishum yekpa duga eyeshadow taiba lipstick sangba blush contouring highlighter mayam si darka taba sigumba mayam se makeup ama tar kuma tanda yam na maru ba basic mayam se smile tawdana course se da nimit mangani hana tawjagani duka professional level 30 days ki habitude April dagi hojagani duna mayam course ki damakta saving tawraga thambiyo April dagi hogani professional ki di hujik tawjarisina kogi personal basic to professional level makeup course ne bako nimit mangani gi oidoni duna ina pija riba number sida call tawraga kupa marol adagi yawbi lingba interest leibe sing pau phau biro oin hujik tawjariba sina hujik
foundation maida khoina taikhra matungda smaina flat brush ama sizinaraga khoigi mai sida masana na blend khoigi foundation taikhriba do phasana mapung phana masana na leinana bigi damakta flat brush ama sizinaraga khoigi smaina mai phasana blend tawjare aduga ngasage flat brush sudagi kitang piktha ba concealer brush amana ki pishum ani gi karak smaina blend taw thoine haidi apak pazina changba ngamdaba area singse khoigi pick pazina tawine bako ahan badaina taizakriba foundation duna kitang ma ki kuchu ga chusana ba FS22 ne bain secretary sina F1 ne kralon gi super color kitang highlight pi ba concealer oina adagi koina high point sing da khogi kitang mai se kuchu kumen ngok thokna leiba leina ba dimension ama leina ba hai tare ne pura flat oina leitana ba khogi mai sta colors te kitang machu kitang mam khatpa kitang ngan thokpom kitang mam da ba sing sina khogi cheekbone contouring area sing khogi laiba gumba khadang gumba sigumba sta tairaga khogi kitang machu ango ba sing sina khogi mipan gumba khadang gumba laiba area sing sta sumaina khoina highlight tawbi ba hai tare ne khogi kitang mam da ba set ani se mai se khogi flat oina chi da yek pa mi oina udana ba kitang akut atung leiba khogi mai gi facial structure sing city sumaina loi mak leidana ko khogi human anatomy sing city khogi natural oina yekpa oidabani na duga mathang dana tawjiba sina blush ne bako si actually is kaino ne bako is a lip palette from Inside Cosmetic, but I'm using as a blush because it's really good hedi yam ngai hedi ngasai gi Mars ki glow primer duga si ka mix of sanarba matunda blush on simple matanda it's form a beautiful like my skin da kidang glowy ju kare duga yengba matanda yamna khoigi soft oi thore ba ko mai sa khoigi yengbada yamna glowy ka kara ka kidang khoigi mai yengbada no thorok ba hatare ne ko se adu yam ka hen zo pigmentation oi da ba du na ne ba plus te khaba matung dai na kitang amu F1 amu kitang concealer za hapet amu hapsali se kitang khoigi manga to na ba plus tu na kitang mit mapan na changjan gi ba khot ki ba le mayam da do mu kitang correction tau cha ba ne flat brush ma ki mateng na smaina flawless oi na tu mai se glow ka ga leitra adu ko smaina sigi Mars ki siki found no kaino se Mars ki trend setting loose powder ne loose powder hai pa se ina loose powder compact powder setting powder ki matang video ma aina thakat ki puto adu da mapung phan ha haiza khra bane loose powder kadai sijina gani compact powder kan sijina gani adu de loose powder sida karam makhan lai khole ha ba sijina translucent powder ne sijina reset set ko gi mi pan area adu ge any khoina set on ni ba area foundation to lend na ba gi damakta khoina set taw ni adu setting spray ma sijina bira kan da khoi gi mai sa lai ba se yamna ka hena flawless oina na ba hai di si ge na taw ba makeup se matam kitang change ba ko mai sida flawless oina una na ba glass skin oina una na ba yamna langkhat laga laina na ba se khoi gi Korean style Japanese style Thailand makeup sigum ba da yamna khoina uba phangba makeup style to net smaina leina na ba gi damakta taw ba de khoi gi makeup se matam je yamna change duka khoi gi kitang tricky zu oi ba ko du na smile taw dana aina setting spray du kang khalaba matung da sigi mathak sida ngasai gi loose translucent powder sina amu akhoina set tawri ne ba ko khoi gi mai sida yamna khoina baking tawshan ba ko chamba na tabida duka aina baking wai kai wai kitang mi panda ashiru thara ko matam da kitang fall out kumba lakpa mi panda ashiru ta salak pa da khoina kitang kanthok pa khotok pa da nungai na gi da makta loose powder sina kitang ha pa ba ma thuna ina ashiru setup tha pa hojare ba ko aduka smaina floppy blending brush ama paraga kitang medium oi ba ama paraga khoina mid sida khoina ngasi ena taw jari pa I look skin simple oi doini ba kitang orange changjal laga kitang simple oi ba adugum la ba yamna su yak pa na tab yamna su chamba na tab medium khoigi soft I look high tare ne cos my dog den aina eyeshadow se smaina tha ba hok jare duka kitang flat brush ama paraga ngasai gi yellow orange oi kai wai taw bana mathak ta fazana khoi gi transition set ama khoi gi mid setup put up all over pi khraba matung da khoina mi pan area eyelid ki paring sida khoina kitang dark ocean ba eyeshadow ama na amuk tairaba matung da ngasai gi same blending brush tuna amuk blend taw thok pirani ba ko smaina blend to over ba matung da ni ka ke gi o honey palette se de gi aina hujik lojari ba shimmer set ama khoi gi champion wai ka wai to ba shimmer set ama la ka smaina kitang pick up to ba flat brush na khoi gi mi pan eyelid azeda khoina kitang ki crease ama sem bane ba ko kiting shining oina leina na kitang mit se kitang sign color ba ko habi aduka mathang da aina sigi Mars ki palette se de gi eyeshadow palette se de gi black color khoi gi powder shadow ni ko sigi black eyeshadow sina khoi gi ngasai ki kitang pick pa
flat akhoi eyeliner brush ama lawraga akhoi eyeliner se han bada akhoi eyeliner actual liquid eyeliner yek chikanda ina sumaina hana powder gi eyeshadow sina akhoi eyeliner se hana semto kitang wing pi thoe ba ko si jina kitang smoky oraga kitang hands and grace mu thatba khota pera nungai ba du semba semba da nungai ba ne ba ko du na si gi sumaina tawkra matung da kitang brown color dark brown hai tare na ko khoi ki kitang dark brown se na khoi ki mid da shadow ha tare na khoi ki in outer corner da outer v da kitang khoi ki mid se khoi ki structure on na ba kitang khoi ki mi pham ta ba khoi ki kitang mid se ma gi dark ama leina na gi da mak ta smile to na ina smile na kapo eyeshadow se deposit tar ba matung da sa gi same blending brush tuna amu kitang blend tok pire ba matung da akoina hujik amok to godori pasi kari na matam da kitang Swiss Beauty de gi highlighter ma laro ka khoi gi mi pan se da kitang hena khoi gi glow karak na ba kitang hena yeng ba da phajana ba gi da makta highlighter sina mo kitang hapsen bane si hapa ba matung da ai hujik to jari ba se actual eyeliner liquid eyeliner ma mathak to da ngasai gi powder tai khi ba akhoi gi eyeliner ina eyeshadow na yekhi ba du gi mathak to da kitang mayek seng na du ka kitang akhoi gi hen na akhoi gi resolution leina hai tare ne ko akhoi kitang mayek seng torak na ba akhoi gi eyeliner se yeng ma matam da kitang define wen uno na bi kitang makta aina sigi eyeliner sina Lakme gi eyeliner sina amu mathak te da mu yaksam jabane ba ko smile to da na aina makha gi pa gi adegi makpa makhong da kitang yogda ba sing ke myam da ki eyeliner yek pa lora ba matung da in hujita jina eyelid tape khoi ki mid se kitang mithu bi hauna na ba eyelid tape se hapaka semjare eyelid tape se hapaka sembal lora ka daina to shi kain hamtan da pa hap to ni ko gi pa se makhan ama khaktang na mayai da khaidu akanda pa ama khatang da gi mayai khaidu ka pa ani mak nap to ni ko se gi aina smile to na somna kan su pa pier ani la idana ko pa pier ani se pulap amam hap ta bita pa pier ani se dagi amakutang lawra ga mayai da kati sene chappaga nakan hap to ni ba ko smaina nakan hapa kan ta khoi gi outer b room da di pa to phasana leirani nakan matai thangba outer b room se da hapa bani na duga khoina mayai khoi gi mayai da di inner corner se na kamai to gi hai matam da huski individual eyelashes macha se individual eyelashes macha oina lakpa se sina amu aina mention video ni box sina kari da kan mi habi matam da khoi ki mit se khoi ki luhongba chatpa da ri kai na oiro even oiro khoi kappa khot pa yam toina to ba khot pa sigum ba da khoi pa se nan thok pa da ki khoi maru ina mit lu rom da pa se yam na nan thok pa khotok pa sum tau khalle maru ina mit ten ba mi sing se ko khoi ki mit se yam na pik na pa lak pa mit ten ba mi sing se pa ha pa da yam na toina nan thok pa khotok ki keno se yam tau khalle pa ko adu du tau da na ba gi da maktang sai gi matai da pa do kal thalaga ha pa matung da khoi gi inner corner se da khoi gi individual eyelashes tuna sambi ba hai tare na hanghan da bi da admai tau bani du ka mikha se asagi same orange color duna khoi gi mikha se smaina shadow kitang pibire duga sigi matung da aina shadow pi khraba matung da aina tawiba asina brown pencil brown gi kajal lama paira ka khoi gi mitlu se kitang mikha hai tare mikha se da khoina khoi gi asagi doing makeup khoi gi mit se kitang rasi lai thok na bagi da makta shadow ma pi nge smaina sema ka shadow se pira ka sigi nakan khoi gi mitlu antagi mitlu gi matai siba ba khoina smaina khoi gi mit ki area sing sida khoi gi mit se kitang pom thor aga mikha se kitang pom thor aga rasi laina una na bagi da makta ne ba ko aduka si taw khraba matung da aina ngasai gi khiba eyeliner sudagi khoina map tawra aga eyeliner ye khiba jaga du dagi ching thora ka khoi gi mikha rom se da khoi gi mayai yaudrip ngai adagi loisalakpa gi mayai yaudri ngai gi oirap ko size ba khoina black shadows is mine pbr ne khoi gi mid se pula oina continuing oina khoi gi mid se ma gi line se uno na gi tamak ta minus si gi matung Swiss Beauty ki glitter kaino se lower kanda liquid glitter se lower kanda ina smaina eyeliner brush sama lower ka ngasai ki ina mid pom thorak na ba sem ki pa kajal na ye ki ba adugi mathak oirap na ina smain tau da na khoi gi mid se seta hina liquid glitter se smaina tawraka taijari se kai gin hamatam da khoi gi mix kitang glow ka khala kan da khoi gi ngasa aina ye khiba mito pom thorak pa do amuk hena sejina define o hela kan da khoi gi mito rasi lai thoe because smaina glitter ma pi khra matung da daina hujek taw jari pesina nose contouring khoi gi smain taw da na nose ki
naton gi makha pona nose contouring je sum tawdoine ko adain tawdana hina makise nakhang kitang khak su kaino tawbane adudana nakhang je kitang inthorak na bas mai tawraka khoina pull up hobode loi box straight to ching thokta bida smaina nose contouring piro matung da khoina nga sai ki eyeliner eye shadow kai kai thaki bada mayam kaino tawgi mayam da smaina tawdana taw kan thok chare aduga blush powder brush kitang hape aduga khoina powder je kitang apa matung logic in tok jaka dori ba se chandon thindoine ba ko chandon thin basis mana camel ma season nazaraga aduga sum chumnagi khoi ki chandon thinna ba turi hai tar brush hai tar sin season raga ina maya sida bindi manam me bindi se chumnagi medium size side or small size oitoine season mana namaga bindi sidagi koina mapping tawraga bindi sigi anau ba sidagi chang se ina chandon thin ba je phajana phammaga mai onjana raga phajana yan ta na thin da taraga di koi ki video jida ju unna ba hotna ba aduga lepaga ju thin ba da di mi si camera ju khumjala ju ngai de ba jang wana thil lep ko chandon je sigi video sigi da makta mi khine ne ko ro ko video ju nam hal lagai je yam wana kano taw gi pin pin don san si video ji da chandon thin ba jang wa hidi phajana phammaga mai onjana ra kan da yan ta na thilaga na kanam de mi na birak poi di phaba adu ju na tram ni na kitang wanga thoe adu ju na chandon se thille phajaba basigi video shida mayam adubu aina thilli ba khutin city dum kaino ne ba ko aina sum any mi client ki ba khotpa matam das maina dum thilli ba ko sandon se thin matam da ina hojek thilli ba ma ong se aduga yamna manu hotna details ti agi online class 5 days to the fasana sugaina dum mayam practice tawdana khotana smaina dum tawrani aduna yawbining ba interest leba sing mayam su sum ina pija ki number du da sum contact tawrakan da mayam gi interest aduga mayam da khangbining ba information in details mayam do call tawbira aka mayam adum information jing lobbi ba yarni duka inu jek tawjari basna lip liner yek jabani lip liner yek balora ka lipstick sangani lipstick sang balora kanda any highlighter haiba aduka ayamba loimak losalani duka samse maka ngasigi final look mayam dum uba phangviragani adu mayam video si kamai tawgi gi makeup look ase kamai tawi kam dawi haba mayam comment box da haipiramo aduga mayam video se aigi channel sibu subscribe tawdriba sing subscribe tawshan biro haibati video se nungai bi taraga di siki content se nungai bi ba adom na pambi boi taraga di subscribe tawbidriba ngasin ahan ba oi taraga di subscribe tawshan biro aduga hana de su yeng ba subscribe tawdriba or kasu subscribe tawshan biro comment pibiramba kaupi ganu video se nungai biraga di like tawbiramo so adu darting asiki final looks mayam kamai tawbige before and after kam tawbige ngasigi glowy makeup leisabi Luhongba chatpagi makeup sigi makeup se mayam phajabra thibra pambi dabra gi makeup se kamai tawi habdu mayam phongtok piramo adu targeting asiki oina di matang sta bye